Черный кара, белый ак, синий кук, зеленый жасыл, золотой, алтын, оранжевый, Қызғылт сары. қызғылт сары, Асқар. оранжевый, қызғылт сары, желтый, желтый, сары. Желтый сары, содан кейін желтый сары, светло синий, ашық көк, Дұрыс. содан кейін Басқа қандай түстер білеміз? серый, Дұрыс. Так. Серый. фиолетовый, розовый, коричневый, я все. Коричневый, қандай түс? Розовый. розовый, күлгін, Фиолетовый. фиолетовый, ол Сия, гук, лисия, асия, көк.